До терористів, які орудують на сході України, звернулися донецькі діти. На відео, яке з'явилося в інтернеті, учні Донецького обласного дитячо-молодіжного центру просять звільнити освітній заклад, який бойовики захопили минулої середи. Мы, выпускники проектов данного центра, хотим выступить с обращением к вооруженным людям, которые фактически отобрали у детей области шанс многосторонне развиваться. Мы призываем не вести войну против детей и их будущего. Просим освободить здание и не мешать функционированию центра. Детям и молодежи Донбасса не нужна война. Мы не хотим участвовать в ней.